Si nos tuma un bista for di ariba di nos isla, nos lo por mira hopi kos, manera nos naturalesa, kamindanan, hotelnan, asta kon habitá nos komunidat ta. Pero, loke nos no por mira ta un proseso kada bes mas kresiente pasando ku nos aki na Aruba, esta embehesimentu rápido di nos poblashon. Sí, nos hendenan ta birando bieu na gran kantidat i liher. Embehesimentu di un poblashon ta relatá na ora e proporshon den porsentahe di bo hendenan riba 60 aña ta oumentá grandemente. Na 1960, Aruba tabata konsistí di 53.199 persona. Den 50 aña, nos poblashon a dòbel i awe ya a surpasá 110.000 hende. I di e grupo aki, mas di 25.000 hende ta kai bou di e kategoria di 60 plus. Pero, dikon e kantidat halto aki i pakiko asina liher? Na Aruba, fin di añanan 50, nan, nos a haña 5.3 yu keto bai, pero den un periodo sumamente kortiku ei Aruba a kibra records di tur pais. Nos a baha esei te ku 1.7 yu solamente. Kiko esei ke men ku bo por imaginá ku e forma di nos poblashon ku nos a siña na skol esei ta un piramide ku hopi biaha bo tin e bases ta amplio esei ta e hóbennan i e esnan ku mester haña kuido médiko, nos ansianonan e ta grupo chikito. Pero momento ku bo no ta haña muchu muchu yong babynan mas, e ora ei na un dado momento e piramide a cambia di e forma y no ta piramide mas, e ta mas tanto un bullet. Ademas, mortalidad tambe ta hungando un rol. Nos hendenan ta bibando mas largo, paso awendia posibilidad di acceso na tratamento medico ta mas favorabel. Awe mes nos tin dies hende riba shen aña, mientras 50 aña pasa riba e mesun fecha tabatin hopi menos, ni mitar. Un bendishon sigur, pero mas largo un hende biba, no duda ku mas grandi impakto pa su kuido i sobrevivensia lo ta, entre otro pa un fondo di seguro médiko manera azv, paso ku edat dolensianan tambe ta bin. Edat ta kousa ku nos tin limitashon na unu nos mester tin yudansa profeshonal, sea medikamentonan, sea kuido ku ta spesialistanan, por ehemplo, òf sea e kas ansiano, òf sea, por ehemplo, rolstoel òf òf kualkier yudansa. Dus un un poblashon ku ta avansá den edat lo subi e gastunan den un azv sigur sigur. Laga nos tuma un ehèmpel di e perfil di e promedio di gasto di un asegurado di azv na aña 2015. Na inisio di su bida, un baby su promedio di gasto ta yega na 1847 florin. Pa ora e yega su 20 aña, su gastonan ta kuminsá oumentá dor di fertilidat i embaraso i ta yega na un promedio di 2071 florin. Ya den su 40 aña e ta stabilisá un poko na 2487 florin promedio. Pero ya ta mira ku pa 50, 55 aña e gastonan ta oumentá rápidamente pa alkansá 5977 florin. Miéntras ku pa ora e mesun persona biba yega i pasa su 80 aña, e gastonan ta dòbel i surpasá 10.000 florin. Esakinan ta indikashonnan real for di kual por hasi kálkulonan pa sa kiko ta spera nos den siguiente añanan nos dilanti. Un di e kálkulonan ku por proyektá ta kon grandi e grupo di 60 plus lo bai bira i kiko esaki ta nifiká pa azv. Por mira ku di 25.429 asegurado 60 plus ku nos tin awe, pa aña 2025 e grupo aki lo krese i surpasá 31.000 i asina lo sigui bai te yega na mas di 37.000 asegurado di azv riba 60 aña pa 2040. Un oumento di mas di 46% den apenas 20 aña ku lo tin su peso riba e gastunan di azv. Proyekshon ta ku di 500 miyon 88 florin na 2025, e gastunan di azv lo surpasá 845 miyon florin pa 2035. Un reto grandi pa Aruba ku un ekonomia ku no ta kresiendo riba e mesun ritmo ku su gastunan. Esaki nos tabata sa kaba pasobra esaki ta bini di un rapòrt di 2019 di PwC, pues sin e pandemia nos tabata sa kaba ku nos tin ku bai. Trece cambio, reforma nos sistema di salud y reforma e seguro pa nos por mantene y garantisa azv pa futuro generacion. Un ehempel cla cu por duna di e impacto di enbehecimento riba cuido ta e servicio di dokternan di cas. Na 2019 nos aseguradonan a bishita dokter di cas den doshen y mil consulta y nos tabatin 47 dokter di cas pa a atende ke doshen mil consultanan ey. E tabata costa azv 20.6 miyon. Si nos sera e poblacion di 2019 y bisa cu no tin migracion, no hende ta drenta, no hende ta sali, solamente bo ta haya baby ta nace y hende ta fayece, pa 2030 e mesun poblacion ey Tabatin mester di 229 mil konsulta. E konsultanan ta subi ku 15%. Pa ku esaki nos nos tabatin mester pa nos mantené e mesun nivel di kalidat di 2019, nos tabatin mester 56 dòkter di kas. Nos tabatin mester nuebe dòkter di kas mas ku na 2019. Azv di su banda ta pará dilanti retonan pa reformá sin ku mester rekortá den servisionan médiko i na mes momento elevá efisiensia di esaki. Pero nos no por lubidá ku e komunidat tambe tin un ròl di hasi nan banda i aki ta unda ta boga pa un enbehesimentu aktivo. Pero enbehesimentu aktivo no ta kuminsá ora bo tin 60 òf 65. E ta kuminsá ya na yòn. Nos tin ku dediká mas atenshon na nos forma di kome, na konsumo di tabako, konsumo di alkohòl, etsetera, etsetera. Mas tantu, nos sa, no biaha nos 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 ta tende e reklamo ku kuminda saludabel ta karo, ta bèrdat. Si ai nos tin ku dediká atenshon na dje kon nos por logra tòg, pero nos tin ku aseptá tambe ku na Aruba e konsumo di alkohòl ta hopi grandi. E konsumo di tabako tambe tin ku wòrdu atendí. Ta faktornan di riesgo pa ku bo salud. E momento ta awor pa laga vitalidat, salud i moveshon haya un espasio den bida di nos komunidat ku ta pará dilanti proyekshonnan di impakto grandi debí na entre otro efektonan di enbehesimentu di nos poblashon.